Ní slúchas teachtain bhí muid ag léamh scéal na tríomha cín. Agus dóla muid gur rúsad na mucíní ábhar éagsúlach na títhe a thógáil. Tí, ámud agus brící saminte. Inis ábhar nádúrtha iad tí agus ámud, ach ábhar thiorga iad na brící saminte. Bei muid a fólam faoi ábhar thiorga agus ábhar nádúrtha inniu, agus duine muid iirecht i do háirteáil ag deire. Tás muid le na ábhar nádúrtha ar dús. Calc, ór, inis tá ór le fáil a gargachaí i ddíortha áirid thart timpeall na cringe, agus mata go leorthó an éon átáin glíonn siad mínach ór ir. Alla orgánach, leithir, gáine, codas, ollan agus ámud mar dúirt muid. Inis brenn muid in na ábhar thiorga. Cement, glunne, rubber sintéiseach, pápar, pláisteach, cruach, rayon agus polyester. Inis tá go leor an ábhar sin amsa an seo, agus me gur go dúirsib se cúnach smáile ans go mé lan i do háirteáil sna hátachaí cearta. Inis tá brící saminte amsa an seo, mar sin sniad na ábhar thiorga agus ben na ábhar nádúrtha amsa an seo. Tás muid mar sin. Tá brásléad am an seo, sé dinta as ór. Measta cannot i déantra sin. Le na ábhar, nádúrtha. Pláisteach, téantra sin le na ábhar, thiorga. Rayon, téantra sin le na ábhar, thiorga freisin, cos leis bláisteach agus an brící saminte. In sin tá ámadaing. Inis dólamud go leor faoi ámud an teachtain seo agus tá sang gur ábhar nádúrtha a sin, mar sin legama tíirech an sinna. Inis tá pion am seo, tá miotol an ach tá sé dinta as pláisteach gan chud is smó, mar sin ábhar thiorga atá sin I lug. Inis tá ollan aige seo agus teagan ollan ó ráir agus ó chuide, mar sin téantra sin solann seo leis na ábhar nádúrtha. Nis tá cinál capín am seo, agus tá sam go te seo dintas polyester, mar sin téantra solann seo. Agus tá calcam. Dóla muid gur ábhar nádúrtha a calc, agus téantra sin nach le na cín eile solann sin. Inis glunne, measú cannot I déantra sin. Well, dóla muid gur ábhar thiorga, mar sin curbad díreach an seotha. Ach, tá glunne eile in seo, agus tá ór ar mhór, mar sin déitach se gáil sa dácheán ach curbad díreach sa lára mar ní me go thomlan cínsa faoin gceann sin. Inis dúirt muid gur codas nádúrtha, ach má bhreanann muid ar seo, tá siad próseáilte agus tá siad dinta an monarchon. Mar sin is féidirlumm it sin ar fad chud sa nát céanna sa lár. Inis tá cris am seo, tá siad dintas leithir, agus cannot bhuaim muid leithir, bhui anamhithe go tíreach é. Ach, tá miotol an seo freisin, agus mar sin seans go ngó sé sin sa lár freisin, idir an dácheán. Nis sé ceann ar annach, tí. Agus tá súlam ón méid dólamud ón scéal sin le hána go bhfuil san cannot déantra seo. Má sib, ábhar nádúrtha. Nis dólamud go leor faoin na ábhar nádúrtha agus na ábhar thiorga inniu, agus ringmas iirecht iad ar fad a háirteáil. Is féidir líb sé beidir a rud céalaí na Somália, má tá cúpla rud éagsúil agaí